Saluta! Herru, síðan heimstyrjöldin. Oh my god, hvað er að heita? Á 1939. Ok, Alex hlýtur að vera að sammála mér hvað hann heitir. Það eru samt orð, nei það eru samt ár sem að oh er... Oh my god, hvernig að ég geta einbytt mér í þessum tíma? Það var fyrr, það er margir sem eru mjög ósammála um þetta. Það var 1, 2, 3, Hilmar. Halló, svara. Fyrirgefinir, en þú ekki veit eins og staðið það? Þú veist alveg hver átt að svæði, sko. Herri, Regina, ég er með þetta.
Jesu með þetta. Hver anskotinn maður? Hver leggur svona fáránlega? Þetta grínast. Þetta er geggjastæði maður. Sjá. Hér er fullkomið stæði. Geggjað. Svona. Þetta er geggjað. Oh my god, hvað þetta er skrítið? Hún er fyrir okkur. Hvað er málið með það? Það er svona fokkinn leggjað. Fokkinn ekki er í lagi, sko. Hvað er að þessu liði? Nóa bílstæðum til. Ég geti þetta ekki lengur. Það verður að gera eitthvað í sér. Jæja, þá er það að fundra aðeins í krukkanum og senda hann e-mail dráttabílinn. Láta draga bílinn, sko. Na-na, come on! Come on!
bitches að fanga. Jó, svo það, takk ég. Steffi, hvað í gangi? Sorry, hann eftir ári. Yeah.